Možeš biti mirna, Francesca. Svakom se može dogoditi da pomiša prtljavu. Nemam odjeće, Vilu. Što ću nositi večeras? Ovako, tvoja mama će naći kofer, a za odjeću ne brini, ja ću ti posuditi. Okej. Dobro, onda imam sve. Skoro. Nedostaje mi samo dečko. Aj, što je bilo? Meni? Da, tebi. Je li zbog Leona? Ne želiš ga vidjeti? Ne, nije da ga ne želim vidjeti, ali... Ne znaš kako će reagirati kad te vidi. Imam ideju. Slušaj. Hay mil sueños de colores, no hay mejores ni peores, solo amor, amor, amor y mil canciones. Oh, ya no hay razas, no hay razas, no hay mejores ni peores, solo amor, amor, amor y mil opciones de ser mejor. Saber decidir que hoy es posible. Hoy es posible. Cada pensamiento vuelvo a ser. Poder imaginar que somos libres. Y es lo que comienza a crecer. Tómame la mano, ven aquí. No hay nada que no puedas conseguir. Serás tanto a mis sueños y colores, mejores y peores. Solo amor, amor, amor y mil canciones. Oh, ya no hay razas ni razones, ya mejores y peores. Solo amor, amor, amor y mil opciones de ser mejor. Koliko ste napredovali preko praznika? Svi su viši, zar ne? Narasli su, zar nije tako? A? Ne, nema veze. Dobro. Čuo sam se s ljudima iz Jumixa. Večera se zabava. Da, jako smo uzbuđeni. Brojimo minute. Zašto brojite minute? Zbog zabave, Beto. Zabava Beto, naravno. Slušajte me na trenutak. Rafa Palmer je trebao nastupati, ali je nažalost otkazao. Što? Je li zabava otkazana? Ne. Žele da vi nastupate umjesto njega. Ne veselite se previše jer imamo malo vremena, puno posla. Pablo, bez brige, mi smo zvijezde i zasjaćemo. Da, ali imamo problem. Leon neće biti na zabavi. Bez njega jesmo zvijezde, ali bez zvijezde. Zašto Leo neće biti na zabavi? Je li bilo nešto? Je li sve u redu? Ne, on ne želi doći. Ne može. Ne, ljudi, ne mogu propustiti ovakvu priliku zbog Leona. Idemo ga pronaći. Ne možemo propustiti ovu priliku zbog Leona, je li tako? Ako ga itko može nagovoriti, to si ti, Vilu. Da, pokušat ću. Dobro, organizirajte se, to je večeras. Organizirajte se, pokušajte ga nagovoriti, ha? Ajde, Bog. Ajde. Čekajte, cure, Leon nije kod kuće. Kako ne? Nije, ali znam gdje je. Idemo. Nati, oprosti. Što je bilo? Jesi ljuta? Ne, nisi me nazvao cijelo ljeto, ali nisam ljuta. Ne, nikako. Sam te cijelo ljeto, ali ti si bila nedostupna. Promijenila sam broj. Dobro, mogla si mi javiti da si mijenjala broj. Ali ako si me želio vidjeti, mogao si doći kod mene. Ali ja ne znam gdje ti živiš. Da, znam. I ti se mene nisi javila. Mogla si me nazvati, mogla si me nazvati. Zar ne? Znaš zašto te nije zvala Maxi? Zato što kulture poput nas ne zovu ljude poput tebe. Idemo.